bakal percaya lagi sama lu. Terserah. Gue juga kagak minta lu percaya sama gue. Gue cuma mau ngecek rumah lo. Kalau lo jujur, lo bakal nggak ngelawan sama gue. Tapi kalau lo bohong, berarti lo ngelawan sama gue. Kagak bisa. Kita ngelemesin otot dulu. Waduh, pasang kuda-kuda deh. Ha, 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 ha. Kok mini dagang gue, nih, hadepin gue. Ya tuh nggak mau belinya. Aduhnya, enggaknya Barang-barangnya tuh bagus-bagus. Sri, biar laku, biar bagus kan. Engkong, ada-ada aja ya. Anak kecil mesti dilawan. Si anak mengal. Dur. Engkong lu mana? Barusan dia pulang, Babe Sabeni. Anak gua kenapa tuh kepalanya sampai benjut begitu? Babe Sabeni, Engkong Rojali kagak salah. Tapi somatnya aja tuh yang salah. Lagian kalau mundur-mundur nggak pakai mata, akhirnya kejedot pagar deh. Jangan bohong lu ya. Bener, Babe. Bener, Om. Iya. Karena dikejar Kong Rojali kan? Iya sih. Tapi... Iya, itu artinya kesalahan Rojali. Begini aja deh. Lu bilangin sama Rojali untuk datang ke rumah gue minta maaf. Kalau kagak, gue yang akan datang ke rumah lu. Gue obrak-abrik rumah lu. Hah? Udah buruan sono. Iya, tapi... Gue bilang buruan sono. Salah. Oh. Temen lu gue Sandra. Lu suruh Rojali datang ke rumah gue. Kalau kagak, gue kagak jamin nih keselamatan temen lu. Jangan, jangan. Jangan, Babe. Ikut. Kenapa? Ikut aja. Aduh. Wih, wih. Wih, kemana nih? Oke. Babe kenapa sih diem aja? Ngomong apa, Be? Alime tahu, pasti Babe lagi kagak punya uang kan? Nih, Halime kasih 50.000, 50.000, 50.000. Ah, Babe, kok diem aja sih? Biasanya disamber. Kenapa sih, Be? Be, ngomong dong, Be. Kalau Babe lagi ada masalah, siapa tahu Halime bisa bantuin. Kong, Engkong. Kong. Heh, Dul. Lu kalau manggil Engkong lu, jangan kayak manggil King Kong dong. Kangkong, kangkong. Itu Kong, Betawi dibawa sama Babe Sabeni. Katanya kalau gak minta maaf sama Babe Sabeni, si Betawi dibuat Sandra. Si Betawi dibuat Sandra. Nyak kagak ngerti lu ngomong apaan sih. Aduh, Kong, cepetan minta maaf sama Babe Sabeni. Kan kesian Betawi dibuat Sandra. Apa hubungannya gue sama Sabeni? Palanya Somat benjol. Babe Sabeni nyalain Engkong karena Engkong ngejar-ngejar Somat. Kan kesian si Betawi. Yang pertama, gue kagak demen sama si Somat atau si Sabeni, babenya dia. Yang kedua, gue nggak demen sama si Betawi. Gara-gara gurunya ngerebut Astuti, temenan gue. Hah? Ini semua gara-gara Astuti. Mau dipres atau diproses? Peres lah, itu kan panas. Hehe. Aduh, sakit. Apa tangannya? Udah. Aduh, keluar pelan-pelan. Aduh. Ye, alah. Hah, bos ini cuma disentuh dikit saja. Aduh. Ulet juga nih bocah. Duduk lo situ, duduk, duduk. Beh, kok si Betawi babe bawa kemari? Heeh. Bakal Sandra, biar Kong Rojali datang kemari dan minta maaf sama kita. Tadi yang minta minum siapa ya? Bos atau ini? Ngapain pikirin? Mendingan aku tidur. Hehe. Kenapa sih lu, Bar? Bos, tadi kan di sini ada Betawi, Bos. Sekarang dia gimana? Iya. Tapi dia kabur dong, Bar. Aduh, Bos, ini. Aduh, kok bisa kabur sih, Bos? Lu sih udah jagain. Lah, Bos disuruh jagain malah tidur. Iya, biarin dong. Orang ngantuk gua. Gimana sih lu, Bar? Jadi kabur kan dia. Aduh, disuruh jaga begitu. Bara tuh, Be. Ngambil minum lama bener. Aku pula disalahkan. Lah, Bos, disuruh jaga malah tertidur. Ya, tapi kan gua posisinya masih duduk. Tetap aja kan, Bos. Ya, tapi lu... Ngapain lu pada bertengkar? Bayang, sayang-sayangan, sayang-sayangan. Bayang. Sayang, Bos. Sabeni. Sabeni. Cing Rojali nih. Sabeni. Kalau lu mau ngelawan gue, jangan bawa anak kecil dong. Bukannya lu yang cuma berani sama anak kecil nih. Anak gue lo kejar-kejar sampai kepalanya ketul, lihat. Tahu deh, kan kasihan, Bos. Haha, biar tahu rasa dia. Sama gue dia kurang ajar. Ah, rasain tuh, dapet ganjaran lo. Kurang ajar lo sama orang tua. Ah, Nah, orang tua, bocah tua kali. Hati-hati ah kalau ngomong. Udah deh. Lo jangan banyak ngomong lo, Sabeni. Gue nggak bakalan pulang sebelum lo ngelepasin si Betawi. Kayaknya Betawi udah pergi tuh. Udah pulang. Gue yang ngelepasin dia. Bohong. Katanya hanya Betawi. Betawi belum pulang kok. Tuh. Udah deh buruan lepasin si Betawi. Waduh. Perasaan tadi udah lewat sini deh. Nggak dapet. Lah, lobet. Ah. Sabeni. Gue nggak bakal percaya lagi sama lo. Terserah. Gue juga kagak minta lu percaya sama gue. Gue cuma mau ngecek rumah lo. Kalau lo jujur, lo bakal nggak ngelawan sama gue. Tapi kalau lo bohong, berarti lo ngelawan sama gue. Kagak bisa. Kita ngelemesin otot dulu. Waduh, pasang kuda-kuda deh. Ha, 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 ha. Kok ini dagang gue, nih, hadepin gue. Pipat. Masuk lo. Ayo. Ayo lo. Hah? Aduh, cing, cing, cing. Aduh, sakit, cing. Iya, nyerah, nyerah. Pitung orang. Nyerah, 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 iya, baikan, nyerah. Iya, nyerah, nyerah, nih, baikan, baikan. Aduh. Betawi. Di mana lo? Ada suara dulu sama engkong tuh. Tadi ada suara Bang Sabeni. Terus.